Jadi kamu yang menabrak lari Adar. Dan untuk menutupi perbuatan kamu waktu itu, kamu pura-pura nolongin Adara dan membuat kamu seolah-olah menjadi pahlawan saat itu. Kamu nuduh aku sih? Udahlah, Bin. Aku udah capek sama kebohongan kamu. Kamu bohongin aku terus. Berkali-kali aku kasih kamu kesempatan, tapi tetap aja kamu bohongin aku. Aku gak bohongin kamu, Mas. Mana videonya? Kamu yang nabrak Adara? Enggak, Bu. Itu bukan aku, Bu. Bukan gimana? Udah jelas itu wajah kamu, Mila. Mas, Mas, kamu dengerin dulu penjelasan aku, Mas. Ini gak seperti yang kamu pikir, Mas. Tante, mending tante jujur. Mending tante jujur. Memang aku yang udah nabrak Adara. Astagfirullahaladzim. Ikut aku, Mel. Mau kemana, Mas? Aku gak mau lihat muka kamu. Mas, tunggu, Mas. Nah, kita susulin, Nah. Iya. Udah, kalian gak usah ikutin. Kalian di sini aja. Tapi, Eyang. Udah, itu biar menjadi urusan papa kamu. Biar papamu yang menyelesaikan. Pergi kamu dari sini dan jangan pernah muncul lagi depan aku. Mas, aku mohon sama kamu, maafin aku, Mas. Kamu kenapa sih, Mil? Kamu gak pernah bisa jujur sama aku. Dulu aku kasih kamu kesempatan, sekarang kamu hancurin semuanya. Aku takut, Mas. Aku takut kamu marah sama aku. Ya, tapi kalau kayak gini, kamu bohongin aku lagi, aku lebih marah sama kamu. Iya, aku tahu aku salah. Aku nyesel banget, Mas. Aku udah ngerahasiain semuanya sama kamu. Aku udah bohongin kamu. Tapi waktu kejadian aku berani bersumpah, Mas. Aku gak sengaja. Aku juga langsung balik lagi kok untuk selamatin Adara. Tapi tetap aja kamu udah bohongin aku. Sekarang pergi dari sini. Daripada aku tambah emosi sama kamu. Eyang, maaf. Tapi saya harus ikutin mereka. Salma! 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 Mau jadi kayak gini sama aku. Apa itu? Mbak, tolong aku, Mbak. Bujuk Mas Patih untuk maafin aku. Ngapain? Mila, lu tuh udah nabrak Adara ya? Tanggung jawab dong. Ini gua aja nih ya waktu nabrak Eyang. Gua ngaku kok.
Mas, aku mohon sama kamu jangan lapor ke polisi, Mas. Aku gak mau di penjara, Mas. Aku mohon sama kamu, Mas. Maafin aku, Mas.